tang thum a kibang a kiton nei khawm ni in ah, Sawltak a lian 2, 36, 39 ciang. I vekin i muh khop a le a kiton in ah Jesu min tawh simkhawm ni. Tua, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khazih in a bawlkhitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un, a ci hi. A neu 37. Tua mite in hih thu a zak uh ciangin a lung uh vut a, ute naute aw, bang kicih ding uh hiam ci-in Peter a kipan a dang sawltakte kiangah a dong uh hi. Peter in, na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisakna dingin Jesu Khazih min tawh kibaptais un. Tua bang na hih uh leh Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh, kiciamna in note le na tate uh ahi zongin, gamla ah a om Topa i Pasian in a sap mi khempeuh a ding ahi hi, ci-in a gen hi. 77 version pana kong sim hi. Hih sungah next lesson i pai ma-in ah ka gen nop zalah bang hiam cih leh, Peter thugen a za kuate hiam i cih tak ciangin ah, a sermon pen kuate tungah sermon hiam cih tak ciangin ah, Pentecost pawi sim ding a Jews, Israel minam, gam tuamtuam, gam za le gam 15 hi zaw, sorry. Gam 15 pana hong kikaikhawm a vek vua Jews mi vive hi. Jews pawi sim ding a hong pai. Tuate tungah a gen le, tua mun sanah a om, Jerusalem a om mipite tungah thu a gen hi in ah, na thah uh Jesu pen Topa hi, Khazih hi khin zo hi, a cih tak ciangin ah tua Peter i thugen a za mite in, ka laisai, ka thah uh Jesu pen Topa na hi ahi ve maw, Khazih ahi ve maw cih a lungsim sung uh ah Kha Siangtho in zong na sem tel mahmah uh ahih tak ciangin ah, leitungah mawhna lian penpen bang hi ding? Mi na va guksak zong mawhna mah hi. Mi zi mi ta, mi pasal te tawh mawhna zong mawhna lian mah hi. Tuate sangah a lianzaw mawhna bang lianzaw lai ding? Mi thahna. Mi maimai that hi lo in ah, a Topa uh that kha, a Khazih uh that kha ahih cianga, Topa le Khazih thah khak bel mawhna lian mah lo ding hiam a taw? A mawhna uh liansa lua. Amau a sih nak leh thokik nawn lo ding uh a up ahi ve. Topa dia um lo ahih cianga, Khazih dinga um lo ahih cianga, a iangah tua a thah uh pen Jesu pen a ni thum ni tak ciang thokik i ci a gen tak ciangin ah, ka laisai, ka thahpa uh Topa ahi ve maw? Topa cih tak ciang Adonai, Jehovah, Yahweh hi, cih a teltak uh ciangin a mawhna uh liansa mahmah hi. Tua mawhna, thahkhak mawhna pan kisik kik uh ahih manin ah, ka mawhna uh lian lua ahih tak ciangin ah, bangci bangin ah ka mawhna hong kimaisak thei ding hiam, bangci gamtat ding ka hiam ci-in ah sawltakte le Peter dong hi ci hi. Peter in bangci, na vekpi un, na vekpi un ci ni le, i vek khempeuh in ah, na vekpi un a cih tak ciangin ah khat zong sit om lo in ah vek khempeuh cihna hi pah hi. Na vekpi un na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin na mawhna pan kisik kik unla, Jesu min tawh kituiphum hi le uh cin, na mawhna hong kimaisak dinga Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci hi. I simkhak nai lo. Thu tampi gen thuah lai-a, hih khang migilote i mawhna pan, hih khang migilote i tuahkhak ding, na tuahkhak lohna ding no mahmah mah in hanciam unla, ci-in thu tampi tak tawh hanthawn a gen tak ciangin ah tua ni-in ah, tua mite in thu um in ah, Peter thugen um in ah, mi 3000 kituiphum hi ci. Mi bangzah ci? 3,000, amaute bang min tawh kituiphum? Jesu min tawh kibaptize ding ci hi. I Lai Siangtho simna 77 version ah mai nipi tawh ciang baptize cih tua mal kiukiau ah thuklutna gen sawm ding hi hang. Tua le tuni adingin ah page nambat khatna taito ni in ah, kuate in Jesu that kha hiam cih bel gen ni. Jesu singlamteh tungah a that ahih kei leh kuate hangin Jesu kithat kha, kuate ading Jesu si hiam cih gen ding hi hang. Khatna ah, Jesu pen a hun a cin masiah kithat thei lo hi. Jesu pen a hun a cin masiah a khang a, a nungzuite nangawn in ah tel thei lo ahi ve. Zingsang tung mu leh sikha peuh sa uh hi. Midang hi lo, a nungzuite. Mekilamdanna mualah a tel taktak uh ciangin ah James, Peter, James le Johan thum hihte paipih to in ah, mekilamdanna mualah Jesu pen kua hiam cih hong tel uh hi, amau teng thum in ah. Moses zong kilak hi, Elijah zong ci in ah, a laisa hih pa Elijah hi lo maw, hih pa Moses hi lo maw cih a mu ngei het lo kim lai. Mekilamdanna mualah Kha Siangtho tawh kidim uh ahih manin ah hong tel ziau uh hi. Jesu zong kua taktak hi hiam cih pen hong thei ziau uh hi. A hun cing ta, a hun a cin tak ciangin a bang ci, Judas in ah a Topa a lehhek theihna dingin a lungsim khensat in ah siampi liante kiangah va pai hi. Amah ka nap, amah Judah mite i kimuh ciang kinapna a siangtho, kinapna pen zahtak kipiakna le kinohsiatna limciah a zat uh hi. Tua ka nap mipa pen ka Topa hi, ka nap khit tak ciang na man thei ding uh hi ci-in ah Gethsemane huanah Jesu a nungzuite tawh thungen in ah a om laitakin Judas Iskariot le siampi liante le galkap, a man ding galkapte hong paikhawm a, a mai-ah Jesu om in ah Judas le siampi liante, siampite le galkapte hong kimaituah hi. Man thei nai lo lai hi. Jesu in hopih masa hi ve. Judas aw, na hih ding bangbang hih mengmeng hiah ka om hi. A taktakin ci leng, na nu sung pan suak ngei kei lecin na ding hoih zaw hi. Ahi zongin hih nasem ding khat kitangsam ahih manin ah tua a sem ding mipa na hi hi. A cih khit tak ciang Judas nam thei pan hi. Jesu in a phal manin Judas nam thei pan a, tua tak ciangin ah aman va nam in a nap khit tak ciangin ah galkapte in ah man hi. Tua le Jesu a kithahna physically in ah kua hiam cih leh Judas Iskariot in ah a nap khit tak ciangin ah Jesu kiman thei in ah gento suak lehang a sih ding thu a kikhin theihna pen Judas hang hi. Jesu kuan that? Judas ci ni leh Judas, Judas Iskariot in ah Jesu that hi. A nihna, Judas siampite le mipite in ah, Judas mipite, Israel mipite le siampite in ah that nuam den hi. A hun a cin loh laitak khatvei bang Paisan Pawi ni khan that nuam in ah Jesu in ah no, Farisaite, Sadusite, mualtang suante ci-in ah nasiatak hangsan tak a gen laitakin ah that nuam le um cih phial mah ta se leh a hun cing nai lo ahih manin ah amaute lak panin ah gelkhia thei hi. Amau mipite mah pan paikhia lel hi ci ahi ve. A thah nop hang that thei lo. A hun a cin ciangin ah hih Judas, a nungzuipa Judas sia ka zo in ah a va nap theihna dingin ah siampi liante le mipite tawh tonkhawm a, Judah mipi khempeuh in ah bang gen lai hiam cih leh, Pilat mangpa in ah a thah ding lunghiang in a om laitakin ah siampi liante, biakna makaite le Israel mite in ah Barnabas khah inla, Jesu that in, Jesu that in, a cih laitakin Pilat in amah thahna ding mawhna khat zong ka thei kei hi. Bang hang that in ci thei na uh hiam a cih tak ciangin ah, hih pa pen Jehovah bangin kibawl, Pasian bang kibawl hi. Biakinn ka susia ding a, ni thum ni ciangin ah ka lamkik ding a ci pa hi. Mite mawhna a maisak pa hi. Pasian bekin mawhna a maisak kim lai. Mite mawhna a maisak pa hi. Abraham pian man kawm hi a ci pa hi. A mawhna teng gen tua bel tang khat sungah a vekah kigen lo maw? A iangah summarization cin a vekah kong gen khop in. A zenzen in a ci ahi ve. Luka Lai Siangtho lian 22 a neu 52na. A zenzen in a hih pa, hih mihing tapa, Joseph le Mary tapa, hih Nazareth khuami Jesu pen hih pa thahna hangin ah gau khat om a, gu khat om a, thuak ding khat om a leh, kote le ka suan le ka khakte in tua mawhna thuak ta hen, ci-in ah kiciamna Judah mipite le siampite in ah amau kiciamna ngiat tawh Jesu that hi. Denin ah Jesu a that kua ci hia le? Judas ci ve maw? A nihna kua hi ding? Judah mipite le kua hi ding? Siampite, Israel minam bup in ah kiciamna ngiat tawh Jesu that a, mailamah khatvei Jesu in ah a phulah ding, Israel mite tawh a phulah ding, tua bel tuni gen man kei ni. A thumna gol Rom galkapte le palikte in ah that hi. Luka Lai Siangtho lian 22 neu 52, 53na ah Jesu khut ah a va man ngiat, a va lehhen ngiat pen kua hiam cih leh Rom galkapte hi. Rom galkapte in sat ngiat in ah singlamteh tungah a that ngiat, singlamteh a puasak ngiat pen physically in ah Rom galkapte hi. Rom galkapte in a that ngiat hi. A thumna a that kuate hi ding? Rom galkapte ngiat in a that hi. Tua Rom galkapte a that theihna dingah thukhen mangpa kua hi ding? Herod kumpipa kiang pai hi. Siampi Ananias kiang pai hi. Ahi zongin ah tuate in khensat ngam lo in ah Pilat mangpa kiangah nih veina a paipih laitakin ah Pilat mangpa in mipite i langah thukhen ngam lo in ah mipite no cih bang hi ta hen a cih manin ah Pilat mangpa in ah Jesu sihna ding le khensat ahih manin ah Pilat mangpa in zong Jesu thahna physical kihel hi. A zi in ah a thukhen ding a zan in ah mang man hi. Pilat mangpa zi in ah, hih mipa tungah na thukhen ding khat peuhpeuh kidawm in aw. Tuzanin mang ka mang mat khin hi, ci hi. A zi in hoihtak a gen thu pen Pilat mangpa in ah ciamteh hi. Ahi zongin ah Israel mipite dongin ah hih mipa tungah mawhna khat zong ka nei kei hi. Tua ahih manin ah hih mipa sihna ding tawh kisai no i khensatna hi ta hen. Kei khensatna hi lo hi. Kei hih vai tawh kisai ka peng hi. Ka mawh kei cih a kilatna ding a khut sil hi. Mipi mai-ah. Ahi zong a khut a sil pen a khut sisan suak veve hi. Ya upa Kam Ngaih bang dong lehang, khanglui lai-a zum kong mang kong a kitun tak ciangin ah a kiciam dan uh tampi tak hong gen thei lai ding hi. Amau zong na lap hi. Pilat mangpa in hih Jesu thahna kei ka mawh kei hi, ka peng hi ci-in a khut a sil hangin sisan suak veve a, Pilat mangpa zong physically in ah a thahna peng tuan lo hi. Tua hi leh kha thu hong gen ning ei. Jesu singlamteh tungah a kithahna pen Judah siakazo in ah a napna hanga bek hi ding maw? Siampi liante zongin Israel minam khempeuhte in ah a thah nop man, a guallelh mana, amah a man ding galkapte a tam luat mahmah mana Jesu a that hi, a kithat zo hi ding maw? Na ngaihsut ding hi. Ka ngaihsut ding hi. Jesu a guallelh mana a kithat hi lo hi. Jesu a that ding mi a tam luat mana tang thei nawn lo, kikim kot kei ta in guallelh a si hi lo hi. Johan masa lian 1 a neu 29 na bang ci hiam cih leh, tuiphumpa Johan in a tuiphum, Jesu a tuiphum a zing ciangin ah phalvak tung laitakah Jesu hong pai a muh ciang, "Behold the Lamb of God who has taken away the sins of the world." En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno hong pai hi, ci-in ah tangko hi. Jesu pen si nai lo hi, a iang hih Jesu pen Pasian Tuuno hi. Tuuno banga a kigo ding cihna hi. Tuu a kigawh tak ciangin ah kam khat zong ham lo in ah, khau tawh khih zong kul lo in ah, a ngawng a ki-at ding ahi zongin, a koi khat peuh kisun ding zong phal takin ah dawh hi. Tua mah bangin Jesu singlamteh tungah migilo pente dan a kithah laitak kam khat beek phun lo pau lo in ah kithat hi. Tuuno a gentehna tua hi a, A sihna hang bangci, leitung mawhna puakhia i vekin ci ni leh. Leitung mawhna i cih pen bang, Rom Lai Siangtho lian 5 neu 22na ah, mi khat hangin leitungah mawhna hong lut a, mawhna hong om a, mi khat hang sihna hong piang hi ci hi. Tua mi khat a cih kua, Adam a cihna hi. Adam pana mi khat hong kisuaksuk, kisuaksuk ahih manin ah, nang le kei Adam suah laitak i om loh hang, ama suan le khak leitung mi khempeuh i hih manin ah, Adam a mawh mah bang nang le kei zong mi mawh hi hi. Tua leh i mawhna tang Jesu singlamteh tungah kithat cihna hi. Kei mihing ka hi hi, mawhna nei ka hi hi i cih leh, keima mawhna tang Jesu singlamteh tungah kithat a khiatna bang, ka mawhna in Jesu singlamteh tungah that hi. Ka mawhna hangin si hi, cihna hi. Dena a kipat cil ka genna om mah bangin ah, mawhna laklakah bang mawhna lianpen ding, luta tama, murderer. A lianpen ahi ve. Na gei-a na lawmte khat, i theih ngei lo mihing khat that leng, murderer hi. Crime lakah a lian penpen khat hi. Mihingte khat nangawn thah thulian mahmah hi leh, a nungta Pasian Khazih banga hong pai, tua thah khak bang, tua mawhna kanah a lianzaw mawhna om nawn lo cihna hi. Mimawh nang na hi a, kei mimawh ka hih manin ah, i mawhna in Jesu that a, tua Jesu i thah khak mawhna pen ama in masiah, ama ta kisuak ngei lo hi. I mawhna nak let sam ei. I mawhna khempeuh aman pua in ah ama tungah kisuan a ci-in ah, Peter masa lian 2 neu 22, 24na sungah kigelh hi. Ute naute aw, naungek na hi zong, naupang na hi zong, nupi na hi zong, papi na hi zong in ah, na mawhna hangin Jesu singlamteh tungah kithat a, na mawhna in Jesu singlamteh tungah golum ahih manin ah, nang pen na nu sung pan na suah kipan Jesu that lumsa a suak na hi ve. Jesu singlamteh tungah golumsa a suak ka hi ve. Bangzah takah sia hi zongin, pasa hi zongin, tua Jesu i thahna mawhna tawh i kipelh masiah, vantung gamah mi thatte tung ngei lo ding hi. A telsiam ni Topa'n na hong sem ta hen. Thugenpa hoihtak hong en vo, tuni ka thugen pen bel mi thatpa na hihna tawh na kipelhna ding thu hi. Tua leh hih Jesu singlamteh tungah a that Judas Iskariot ahi zongin, Judah mipite siampite ahi zongin, Rom galkapte zong, Pilat mangpate, tuate zong pam ahi. Ahih leh leitungah a piang mihing khempeuh i mawhna in, i mawhna hangin Jesu singlamteh tungah kithat ahih manin ah, i mawhna hang Jesu singlamteh tungah si ahih manin, tua mawhna a nei i hih lam i kitheih masiah tua mawhna kisik kik thei lo hi hang. Peter in na mawhna uh kisik kik unla na vekpi un, na mawhna uh kimaisak theihna ding kisik kik un a cih bang hiam? Jesu na thahkhak mawhna hi. Jesu ka thahkhak mawhna hi. A taktakin tua pawi simte Golgotha mai-ah Calvary mualah a omna om peuhmah lo, Rom pana hong paite hi. Ahi hang Jesu thahkhakna bangci kihel theih? A minam vai hong kihel mah hi. Mihing nu sung pan, pa sung pan hringfate, Mizote in hringfate a cih pen hin khiat mite cihna hi ve. Literal in a khiatna gen le hang, i nute in hong hin khiat maw? Pongman a suakte kihing khia pha deuh hi lo hia? A ki-atte bel thu tuamin hin cih takah hong hin ka nupi pasal hoih neite bang hong hinpih in ci mate, a gei a pasalte na hinpih tampi tak om maw? Tua bel pasal hoih neite hi na. Nang hi ziau o cih mun hi lo, zi kim miau ei cia. Tua lam tam gen man kei ni. A kihingkhia nu, mihing khempeuh nu sung pana suakkhia, a ki-atte zong pa bang hanga, pa, nu le pa sung pan kisuak ahih cianga tuate khempeuh mimawh hihna pen Jesu hong tankhia nuam a in, i mawhna tang Jesu singlamteh tungah si a, kithat a, ka mawhna in Jesu that hi, cih i kitel khit tak ciangin ah, tua mithah lutatama murderer case pen a bei theihna ding, Topa aw, nang ka mawhna in hong that kha ahih manin ah, tua mawhna ka kisik kik hi, i cih theihna dingin, nang pen ka Topa na hi hi, ka Gumpa na hi hi, a kithat dingin na kilawm kei hi. Judah mi tulai-a thuneite in ah nang Pasian ding hong sang zo lo, nang kumpi ding hong sang zo lo ahih manin ah tua hong kithat kha hi a. Jesu pen Topa Pasian ding san zawh lohna hang a kithat ahi ve. Keimah in tua pa ka hih lam na up kei uh leh na mawhna sung vuah na si ding hi ci-in ah Jesu in a gen tak ciangin ah lamdang sa hi Israel mite in. Abraham pian man ka om hi a cih tak ciang nang kum 40 zong pha nai lo. Bang hang Abraham tawh kitehkak hi na hi hiam? Ka Pasian uh na min daisak hi. You blasphemy God ci uh hi. Jesu pen Pasian a sang zo lo ahih manin ah that uh hi. Tuni dongin Jesu Pasian a sang zo lo a, Jesu thahna pana kisik kik a Jesu min tawh kituiphum lote in ah tuni dong Jesu singlamteh tawh thatthat lai ahi. Israel minam makaite in Jesu pen Topa le Pasian in sang zo lo, mi mahmah hi cih kiciamna tawh that lai den gen khin hi hang. Page number 2 ah pai kik ni. Kuate Jesu min tawh kituiphum ding? I gensa mah bangin ah tua Peter in Pentecost pawi ni a gen, na vekpi un na mawhna hong kimaisak theihna ding na mawhna kisik kik un. Na mawhna hong kimaisak ding Jesu min tawh kituiphum un ci ahih manin ah Jesu a thatte bek Jesu min tawh kituiphum ding hi. Ka mawhna in Jesu that hi cih tel khit tak ciangin ah Topa aw, ka mawhna kong thah khak mawhna pan ka kisik kik hi i cih leh Jesu min tawh i kituiphum ding ahi hi. Jesu a thatte bek kituiphum ding. A nihna, Jesu sihna pen keima mawhna in that hi ci-a upna a neite bek Jesu min tawh kituiphum ding hi. A thumna, Jesu pen keima sih tangin a si hi. Keima kithah ding tah a kithat hi. Keima mawhna pua hi, mawhlawh tawi hi cih upna i neih leh Jesu min tawh kituiphum ding hi. A ngana, Jesu bekin ka mawhna hong maisak thei hi cih upna a neite bek Jesu min tawh kituiphum ding hi. A gukna, a mawhna in Jesu that kha, tua thah khak mawhna pan a kisik kik mite bek hi. Jesu min tawh na kituiphum laitak na mawhna pan na kisik kik hia? Na kisik kik kei leh mun khempeuh ah nuamsa ziau thei ding hi teh. Ei upna lo khawngah nuamsa ziauziau thei ding. Bang hang, na mawhna pan kisik kik lo hi ve cin. Ai ziauziau thei nam hi ding ahi ve. Hoihtak kingaihsun in, hun nunung hi. A sagihna, Jesu thah khak mawhna a maina dingin ama thu zuih huai a sate bek Jesu min tawh kituiphum ding hi. Giatna, Jesu in a muan mahmah ama thu a mang a nungzuite tungah Kha Siangtho in a hilh hih thu pen thuman hi ci a umte bek Jesu min tawh kituiphum ding hi. Kuana, sawltakte tawh Topa tuiphumna le sawltakte tawh i upna kibang cin om na maw? Sawltakte tawh i Topa khat bek kibang, tuiphumna dan kibang, upna kibangte bek a kituiphum hi Jesu min tawh. Sawltakte tawh i upna i sanna a kibat kei leh Jesu min tawh kituiphum thei ngei lo ding hi hang. Page thumna tai to zalzal ni, minute 5 bek nei lai ka hih ciang aw. Jesu min tawh kituiphumna a nialte dinmun gensak ni. Jesu a that Judahte bek a ding hi ci uh hi. Jesu min tawh kituiphum a nialte Judahte a ding hi ci hi. Sawltak Paul uh, Peter, sawltakte gengen, Jesu umte bek upna khat, tuiphumna khat bek, Topa khat bek cih tawh kilehbulhin thu gen uh a, Judahte tuam, Gentile-te tuam ci-in ah Lai Siangtho a lum a letin a gen uh hi. A nihna, Jesu sungah kiphum ding hi zaw, tui sung hi kei ci. Into, in the name of ci-in ah into ding hi. Preposition a lem a leh preposition tawh kisai mai ka la hilhcian ding hi hang. A Jesu sungah kiphum dingin tui tawh kiphum ding hi tuan kei ci uh hi. A lina, Jesu um peuh lehang kua tui, kituiphumna kisam kei ci uh hi. A ngana, tuiphumna pen nekkhawm, nek theihna, mopawi, mo, zi nei pasal nei theihna, pawlpi thukham ahih ciang, makai vai-ah license ngah theihna peuh hi a ci-in ah kituiphumna zangkhai ngaihsut uh in ah, Jesu thu a man ahihna a thupi in ah ngaihsun lo hi. Next page, page number 4 ah paisuak ni. Ka page number 4, a tawpna ci mai ni, page number 5. Aw, hiah, no kiangah suak, no hong gen ning inah, hong gen zang minute 1 sung inah tua na gen ko. Jesu min tawh kituiphumna a kizatkhialhna. Ka wifi ngah nawn lo ei ciah kia hong lem lo e. Hih tengah bang gelh ka hiam cih leh, ei a tuiphum lamten zong kizangkhial hi mun tampi ah. Kum cin zah ka report a hoihna ding ken tua zah tuiphum khin ing cih ama mualsuang ding a deih mana, tua a phum ding mite a mawhna kisik maw kisik lo maw thu hoih tak gen lo a phum ziauziaute inah Jesu min tawh kituiphumna zangkhial uh hi. A nihna, kituiphumna hanga gupna a ngah a kisa tampi tak om hi. Kituiphumna hang gupna kingah lo hi. Jesu min tawh kituiphumna hangin zong gupna kingah lo hi. Bang hang? Mawhna pan kisik kik a Jesu a umte, a mawhna pan kisik kik a Jesu min tawh kituiphum a leh bek gupna ngahna kizang thei bek a, Jesu min tawh zavei i kituiphum hangin ah Jesu i updan bangin i up kei leh gupna kingah tuan lo hi. A thumna, Jesu bek Pasian hi cih um lo inah, Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh kibang hi, Pasiante lakah khat hi cih tua Jesu i updan man tuan loin i kituiphum hang i kiphumna a khiatna om lo hi. Ngana, upna kibatpihte tawh biakna, piakkhiatna, tuate a kibanga pia tuan lo. Jesu min a kituiphum khin kai tak ciang ka ut leh pawlpi khat peuhpeuh a om ning ka ut a leh, Buddha bata om ning ka ut a leh, cia i upna i kivaipuakna thupi sa lo a, mun tuamtuam a om theih ziau nadinga a kituiphumte Jesu min tawh kituiphum hang gupna ngah tuan lo ding hi. A tawpna, kituiphum peuh long a dangte thupi kei, kisam kei a cite inah Jesu le ama thukhun, thukhun thak zangkhai ngaihsut hi. Next, last page, taisuak nina. Next lesson a ding thupi ahi tak ciang hong gen khol nuam ing. Lai Siangtho sungah baptize cih a khiatna tuamtuam inah kigen thei man maikalah thuklut bel et ding hi hang. Mate lian 28 a neu 19na maikalah bul gen ding hi hang. Hih tengah a gen nop bang hiam, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphum a cih pen Khristian a tamzaw za ah 95 ten a zat pen thuman maw thuman lo cih mai nipi ah gen ding hi hang. Tua tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphumna a manphatna a thupitna mai nipi ah gen ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah March kha nipi nihna pen Pasian hun pha hong piak a le sia teng Baltimore a IUPC ah pai ding ka hih manun ah tua ni in ah Bible study om veve ding a, Sia Ging No in ah Bible study tua ni hong makaih ding nakpi takin thu ngetsak ding hi hang. I genna khempeuh i tan ciat a ding Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen.